الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد. كتاب القواعد الأربع، الإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله lekké dé. E kitabor mazé aijja 2 lombor kaida zikir gora zar. Kitab hakikot cóñço, beci muhim, walakin. القاعدة الثانية, hoó 2 lombor kaida, iín cíkon ar amol goron foroz, en hoó. Hoó dé, أنهم يقولون ما دعوناهم وتوجهنا إليهم إلا لطلب القربى والشفاعة. Hoó dé kuffar ókkole hoó dé, añára murti ókkol añára ende fuza gorír dé no. Añára murtire hakikotor mazé hoó dé fuza no gorír. Murtittú no magi añára. Murtire ebadot no gorí. Añára Allaré ebadot gorí dé, Allaré matai dé. Walakin añára murti ókkolore matai dé, murti ókkolottu dua gorí dé, murti ókkolore añára tawajju gorí dé, ítarare ende ebadot gorí dé kiyólla? Hoó dé ítarar zoriya Allar hañsé kurbot hásil goríbolla, cúfaric ítarar zoriya Allattú magi dé, kiyólla? Añára gunágar, añára hodún Allar muúntu kessú no, uggúa duniyar razar muúntu dá hodún sinforic lowa fore, wasta lowa fore, za fore, hodún bazi gora fore. Toh Allah uggúa ettór uggúa duniya iín bekkúnore banaiyé dé, Allar muúntu añára uggúa ende dhang gorí magi farim ni, dhang gorí Allar ebadot gorí farim ni, Allah iín kobul goríbo ni. Hétolla hoó dé iín bála manúic ókkol, iín Allar oli ókkol, ítara, iínore hoó dé añára fuzile, iínore añára ekkán uggúa wasta loi fán Allar hañsé, ítara ede ebadot goríle ítara Allare hoibó goi, bade Allaye dua kobul goríbo. Hoó dé añára iín gorí. Hétolla hoó dé añára iínore muúntu di dé, en hoó ítara, kafer ókkole. Te yíanor dolil ki? Ítara hoó dé hotá yíanor dolil ki? Allah Azza wa Jalla formar dé, فدليل القربى قوله تعالى: والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. Hoó dé zetará niki Allah bade oinno zon ókkolore, oinno mokluk ókkolore Allar fúañti ítara dustó loiyé, ítarar oli banaiyé, taralla wasta banaiyé, Allar ikká iínore ebadot goré, ítara hoó dé, ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. Añára iínore ebadot gorí dé kessúlla no. Añára ebadot gorí dé moksod olla, ki moksod? Ítara hoó dé Allar hañsé añáralla cúfaric goríbolla, Allar ikká añárare kurbot goríbolla, guná maf goráibolla. Óilla hoó dé ítara faida no dé añára hoi fari, tara nuksan no dé añára hoi fari, tara kessú gorí no dé hoi fari, walakin tara ham yián gorí fare. Hétolla hoó dé. إلى الله زلفى, Allar ikká añárare hañsé goríbolla. Zulfa mane hañsé goríbolla. إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. Allah Azza wa Jalla hoó dé yawmul qiyamah hukum goríbo ítarare. Tara ei ze ikhtilaf iín gorér, ítarare Allah honó hedayet no dibo, kafer ókkol iínore. Iín Allah iínore kafer dhakké, kadib dhakké, misá en hoiyé iínore. Hedayet no dibo en hoiyé. Kiyólla? Zútha ókkol dé Allah, Allah tara fuñsé dé oinno mokluk ókkol Allar fúañti fuán gorér dé Allah. ودليل الشفاعة, endilla cúfaric loi dé ítarare, ibá dé kurbot Allah, ayat ibá ítara yián dahái di dé, ítara en goré dé yián. Ya cúfaric mage dé iínor zoriya, yián dolil ki? قوله تعالى: ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله. Ítara hoó dé, Allar fúañti oinno siz ókkol, murti ókkol ebadot goré dé. Ítara honó nuksan no dé, faida no dé, ítara hoi fare. Walakin tara ki hoó dé? Hoó dé iín Allar ikká añáralla cúfaric goré dé. Iín cúfaric goré dé. En hoiyóre ebadot goré dé buli no dé. Hé ebadot iín fare no fare dé ítara. Cúfaric olla buli. Allahul musta'an. Allaye nize baze ze cúfaric kobul no goré, e Allaye Kuran Córif mazé no, tuáñra hotá iín golot, ham iín golot, en hoó dé Allar hotá no fúner. Ó, zodi bafdada yián loi re golot loi dóri táke. Insán gumra óile gumra ói zaibo, insán goddar óile goddar ói zaibo. Insán hodin beci goddar gín dile hóraf. Buzái no fare inore. والشفاعة شفاعتان, kitab ola hoó dé Cékh Muhammad bin Abdul Wahhab, hoó dé cúfaric goron Allar hañsé dui kisim ibá. Ek kisim hoó dé شفاعة منفية وشفاعة, ar ek kisim hoó dé شفاعة مثبتة. Ek kisim cúfaric hoó dé kobul no goré Allaye. Cúfaric ibá kobul gorá no za. Ar ek kisim cúfaric bóle musbat kobul gorá za. Yián óile zeén cúfaric kobul no. Cúfaric kobul óde honnán, no de ibá hoó de. فالشفاعة, kobul óde ibá honnán ibá hoibo. فالشفاعة المنفية ما كانت تطلب من غير الله فيما لا يقدر عليه إلا الله. Hoó de cúfaric zibá niki Allar hañsé kobul no óibo, ibá Allaye firai de félaiye, ibá honnán, Hoóde Allah bade oinno zonottú mage de cúfaric íba Allattú itarar zoriya cúfaric saá de, wasta lodú Allar ikká. Inottú cúfaric mage de, inottú biyaram tiyaram gom óile inottú mage de, itara Allare hoibálla buli. Ílla hoóde ín eriya, ín ziín niki Allah bade honikka gom gorí no fare, e siz ínor mazé itarar wasta lodiya, e kafer ókkole, éilla siz ín cúfaric kobul no óibo. Enolle itarar cúfaric bekkín batil. Toi yíanor mazé dolil ki yían cúfaric kobul no óibo de? والدليل قوله تعالى، Allah azza wa jalla hoódde, يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. Allah azza wa jalla formádde, ó imandar manúic ókkol, tuáñra duniyar mazé táite rizik Allaye diyé de ínttu kessú hórca goró, sodka hérat goró, endilla ekkán din aibó de, yar agottú. E duniyar mazé honó besa kine faida no dibo, honó dustó faida no dibo, honó cúfarice faida no dibo. ولا شفاعة, khulla dustó. Honó dustó, hás dustó faida no dibo, ولا شفاعة, honó cúfarice faida no dibo. E kaferor cúfaric ín eriya, e murti turti ín hácoror din kessú no, murti din jahannamot foribo. Fattór ín. E murti ínore, fattór ínore tará dargá banaibálla. Íne ki faida goittó ínore? Ki cúfaric goribo? Tará hoóde ínore dargá bani zaibo. والكافرون هم الظالمون. Allah hoóde kafer ókkol nize zalim tará. Nize nize zulum goijjé tará. Allaye hoi diyé. والشفاعة المثبتة, cúfaric ziín niki sabit goijjé Allaye, cúfaric kobul óibo honnán Allar hañsé, هي التي تطلب من الله, zibá niki Allattú magi cúfaric. Cúfaric Allattú magi fari. والشافع مكرم بالشفاعة والمشفوع له من رضي الله قوله وعمله بعد الإذن. Hoóde cúfaric goríbo de íba honnán, zibá niki Allaye íbare ekram goijjé, manúic íba bála manúic de, Allar ebadot gorédde, ítar hotá Allaye mainné de, íba honnán nobi. Endilla bála manúic ókkol dindari nomaz dua foré de, mumin ókkol, ítara tuáñlla Allar hañsé dua magiyóre cúfaric goríbo. Duniyar mazé ílla tuáñlla uggwá bála manúic dua magilé Allaye kobul goré. Ílla yomul kiyamot nobi cúfaric goríbo musolmanolla, ílla bála manúic cúfaric goríbo, alem ulama cúfaric goríbo, mujahid ókkol, cóhid ókkol cúfaric goríbo. Duniyar mazé ílla Allar hañsé ílla bála manúic cúfaric goillé dua goríyore kobul ó. Honó ze murti wagera ílla no. Hoóde ar zalla niki Allaye cúfaric kobul goríbo, utu cúfaric goillé, eçé yó zalla cúfaric goríbo tóile kobul no óibo. Ítattú ki ówa foribó? Allaye ítar hotá, ítar ham razi ói dilla ówa foribó, baade Allaye izin di dilla ówa foribó. En óile uggwá alem ulamaye, uggwá bála maincé, uggwá nobi zodi kafer ókkol dua mage de óile, yalla kafer íbare tuñí guná maf gorí do, kobul no óibo. Kiyólla? Kafer ze ítara Allaye razi no. Ítar hotá razi no, ítar feil razi no. Kiyólla? Íte kafer de tóile musolman no de tóile. Agottú musolman ówa foribó. Musolman óiyore baade imandari ówa foribó. Imandari manúicolla dua kobul óibo de, cúfaric kobul óibo de. E yomul kiyamot nobi óile dilla maincé cúfaric goríbo de. Kaferolla nizor bafolla cúfaric gorí no faribo nobi ókkole. Tók de oinno maincé faribo. كما قال تعالى, zendilla Allah azza wa jalla hoódde, من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. Allar hañsé honó cúfaric goríbo de, honikka no, illa honnán Allaye zare izin de. Ítalla razi óiye, izin diye, zalla cúfaric goríbo, ítare Allaye ki, ítalla izin dibo, íte mumin, imandari manúic de, musolman de tólla. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.